melanjutkan pembahasan tafsir. Kita sampai pada surat ke-107, surat Al-Ma'un. Al-Ma'un itu barang-barang yang bermanfaat walaupun nilainya tidak seberapa. Kita baca dulu bersama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Tahukah engkau orang yang mendustakan agama? Fazalikal ladzi, mereka itu yadu'ul yatim, orang yang menghardik anak yatim. Wala yahuddu, dan tidak suka menggemarkan ala ta'amil miskin, memberi makan orang-orang miskin. Fawailul lil musallin, maka kecelakaanlah bagi orang-orang yang salat. Allazina hum, yaitu mereka an salatihim sahun, melalaikan salat mereka. Allazina mura'un, orang-orang yang riya. Wa yamna'unal ma'un, dan tidak suka memberi pertolongan. Suratul Ma'un, surat Al-Ma'un ini makiyatun, termasuk pada kelompok surat-surat makiyah, surat yang turun di kota Mekah sebelum hijrah. Wa ayatuha sab'un, semuanya ada 7 ayat. Wa qad tahaddatsat bi ijajin, surat ini menceritakan dengan bahasa yang ijaj. Ijaj itu bahasanya pendek-pendek tapi mengandung makna yang sangat luas. Nah, nanti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun begitu. Jadi bahasanya itu tidak pernah panjang-panjang. Tidak pernah ayah hadis Nabi ngadoa Nabi ke 2 jam ampleng-amplengan para ronok. Makanya beliau pun diberi gelar Jawami'ul Kalam, orang yang bisa merangkum ucapan. Bahasanya pendek, mudah dipaham, nu bodoh wae ngartieun. Gitu. Tapi dengan pendeknya bahasa itu mengandung makna yang sangat dalam, mengandung arti yang sangat luas. Ulah kalah kahwe panjang.
Nu pinter wae teu ngartieun. Ari pek teh ditanya teh boro-boro nu ngadenge. Dewek oge nu ngomongna teu ngarti cenah teh. Ieu mah bubuhan we tugas. Nah itu qad tahaddasat bi ijaz. Bahasanya bahasa yang singkat-singkat. Dan itu ciri khas surat-surat Makkiyah. Tapi mengandung makna yang sangat dalam. Nah surat ini kade bisa salah nempatkeun dipakai nyerang kaum muslimin sendiri, bukan. Da ieu mah keur nerangkeun orang kafir jeung keur nerangkeun orang munafik. Tuh. Nah Quran oge fawailun lil musallin. Nu salat teh cilaka, teh salah teh begitu. Da lain keur nerangkeun jalma mukmin. Ieu mah keur nerangkeun jalma munafik jeung kafir. Qad tahaddasat bi ijajin an fariqaini minal bashar. Surat ini menceritakan dengan bahasa yang ringkas dua kelompok manusia. Saha wae? Hiji al kafiru al jahidu lini amilah. Orang kafir yang menolak nikmat Allah. Al mukadzibu biyaumil hisab wal jaza, yang mendustakan hari pembalasan, mendustakan hari kiamat. Keur naon cenah nyeun amal soleh oge. Ari pek teh geuning, akhirat teh eueuh. Akhirat orang ini yang diceritakan pada surat ini. Makanya mereka menghardik anak yatim. Padahal kelompok manusia yang lemah, tidak bisa apa-apa, dikasaran. Wala yahudu ala ta'amil miskin. Boro-boro merek. Menganjurkan saja tidak. Itu kan suka ada orang yang jangankan memberi, melihat orang lain dermawan pun dia tidak suka, dicarek. Mun aya jalma ya ulah loba teuing hirup da atuh moal buluan. Nah cenah kitu. Ari sangsara keneh make jeung infak sedekah, tingali akang. Sakitu beunghar ira sok mere. Jadi batur bageur teh dicarek kurban we cenah atuh moal aya cenah pangaboga teh. Jadi min babil aula ka anak yatim wae begitu kasar apalagi kepada orang dewasa. Makanya jangankan memberi, melihat orang lain memberi pun dia tidak suka. Nah itu kelompok pertama. Jadi al kafiru al jahidu lini amilah. Dia itu kufur, tidak menerima nikmat dari Allah dan mendustakan hari akhir. Jadi keurnaon nyeun kahadean oge, karena mereka tidak meyakini adanya hari akhir. Yang kedua yang dibahas pada surat ini al-munafik. Orang-orang munafik. La yaqsudu bi amalihi wajhallah. Mereka beramal tidak berniat untuk meraih keridhaan Allah. Bal yurai fi a'malihi wa salatihi. Tapi mereka ingin dilihat orang, riya, begitu, tina ro'a, ingin terlihat, sum'ah, ingin terdengar, ingin termasyhur, gitu, we ibadahna teh, ari rek kampanye, di film, ari ayeuna mah iraha, maka jeung imaman salat berjamaah. Yurai
ingin dilihat fi a'malihi wa sholatihi, dalam amal-amalnya dan sholatnya. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah. Nah, ini dua kelompok yang dibahas dalam surat Al-Maun. Al-kafirul jahidu wal munafiku. Orang kafir dan orang munafik. Jadi nanti jangan salah menempatkan. Duh, cenah mangkaning saya oge osok sahun, sok lalai, sok lupa dina salat teh teu nanaon jalma mukmin mah dihampura. Makanya nanti para ulama ahli bahasa dengan kedalaman ilmunya mengatakan segala puji bagi Allah yang memfirmankan allazina hum an salatihim sahun, bukan allazina hum fi salatihim sahun. Tuh beda sahuruf we, sudah beda makna. Ari an salatihim sahun mah melalaikan salat, mopohokeun salat. Ari pi bedana anjeun pi teh. Ari pi salatihin sahun mah lalai dalam salat, poho di jero salat. Ari urang sok poho dina salat mineng atuh cilaka henteu tamada dihampura. Matak aya nu disebut sujud sahwi. Kalau lupa rakaat, kalau lupa tahiyat awal, tah keur ngaganti nanti ku Allah teh dihampura ku sujud sahwi. Eta mah poho dina salat. Pabeulit atuh da. Ari mimiti macawatini di tengah-tengah mengkol kana wal asri gitu tah. Itu surat naon? Ta eta mah fi salatihim, lalai dalam sholat, poho dina sholat. Nabi saja setingkat Nabi itu pernah ditegur ku para sahabat, ya Rasulullah, aqasorta, nah sholatnya cenah dikosor itu 2 rakaat. Tuh cek Nabi itu saula apa. Kemudian tanya sahabat yang lain, 2 rakaat tuh Nabi wae poho dina salat. Da ari ieu mah allazina hum an salat, mopohokeun salat. Salat teh sakahayangna we. Kadang-kadang mah kaliwat begitu. Karena yang mereka inginkan bukan wajhillah, bukan keridhaan Allah, tapi momen-momen tertentu. Mun sakira-kira begitu ada sesuatu yang menguntungkan dirinya, salat panghareupna, buka bersama panggetona, maling duit negara panggedena. Nah eta mah an salatihim. Tuh beda napi jeung an itu sudah begitu sangat jauh. Ari pi mah keur urang fi salatihim, ya kita terima. Kita suka lupa, kita suka lalai, tapi di dalam salat dihampura ku Allah oge. Ari ieu mah an salatihim, mopohokeun salat. Jadi aya poho dina salat, aya poho kana salat. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Tidakkah engkau tahu Muhammad siapa orang-orang yang yukazzibu biddin, yang mendustakan agama? Dalam bahasa Arab, dalam ilmu balaghah ini suka dinamakan istifhamun inkari. Jadi satu pertanyaan yang tidak memerlukan jawaban. Jadi lain apa henteu cek Nabi apa tah lain gitu.
Tapi pikirkan, perhatikan. Lit ta'jib wa tashwi. Jadi pertanyaan ini untuk menarik rasa takjub. Oh nu kieu teh nu ngabohongkeun agama teh. Siapa? Fazalikal ladzi yad'ul yatim, orang yang mendustakan agama, orang yang tidak percaya pada akhirat. Di antaranya ciri-cirinya adalah yad'ul yatim, orang yang menghardik, yadfa'ul yatima daf'an anifan bijabwatin wa goldotatin. Mereka yang menghardik anak yatim, mereka yang kasar. Yakhuruhu wa yudlimuhu wa la yu'tihi haqqahu. Mereka berlaku kasar, zalim, dan tidak memberikan hak-haknya. Jadi kepada manusia yang lemah pun mereka begitu kasar, apalagi kepada manusia yang kuat. Jadi budak yatim ngadon di kasaran, komo kanu seje. Nah oleh karena itu ini harus jadi bahan renungan. Kenapa di zaman Nabi tidak ada darul aitam, tidak ada rumah yatim? Jadi bukan tidak boleh, silahkan saja. Cuman bukan hanya sekedar ngimahan, bukan hanya sekedar memberi makan, minum, pakaian, tapi oleh Nabi dianjurkan tiap-tiap rumah itu memelihara anak yatim. Anna wa kafil yatim kahatani fil jannah. Aku dan orang yang mengurus anak yatim bagai dua jari ini nanti di surga. Ngareneh. Kenapa? Karena yang mereka butuhkan bukan hanya makan, bukan hanya sekedar pakaian, tapi juga kasih sayang yang hilang. Oleh karena itu tiap rumah dianjurkan. Dan rumah beliau sendiri itu diisi dengan anak-anak yatim. Di rumah Aisyah maupun Anas bin Malik, Hafsah ibnu Abbas, di rumah di rumah Hafsah ibnu Umar, di rumah Maimunah ibnu Abbas. Itu tiap rumah ada anak yatim. Karena yang mereka perlukan bukan hanya makan, bukan hanya pakaian, tapi kasih sayang yang hilang. Punya itu cenah sok balangon, udah sok mincula, kese diatur. Ya, memang itulah resikonya. Begitu. Atuh hayang ka surga gampang pisan mah. Lain guys. Surga ada, tantangannya ada. Karena kekurangan kasih sayang, ya mereka mencari perhatian. Tapi kan Anas bin Malik ketika dewasanya mengakui, selama 10 tahun saya di rumah Aisyah, Nabi sallallahu alaihi wasallam falam yaqul li uffin qattu. Tidak pernah beliau mengatakan mun bahasa urang mah nyentak, molototan. Eta teh 10 tahun. Dan pernah molototan anak yatim. Kan urang boro-boro 10 tahun. Diisuk-isuk nepi ka sore. Begitu. Sabaraha kali molototan incu teh. Ya mungkin satu, Anas itu anaknya rajin, tepi carekeun jeung hidang. Jadi tidak pernah disuruh apa yang dikerjakan, tidak pernah dicarek apa yang tidak boleh dikerjakan, hidang seorang. Dan Nabi itu memang akhlaknya mulianya, wajar we 10 tahun teh nyentak budak. Ieu mah budakna bangor, akina goreng adat. Atuh. Boro-boro 10 tahun eta nyarekan incu.
Nah, begitu. Jadi da urang kade tidak termasuk ayat ini. Kita tidak termasuk ayat. Ieu mah nerangkeun jalma kafir nu teu iman kana akhirat dan munafik yang ingin dilihat salatnya. Kalau kita punya sifat-sifat seperti ini bisa ditaubah, hikikis dihilangkan ku Allah dihampura. Sok da bisi bengah teuing ka incu. Fazalikal ladzi yad'u yatim. Nah, ciri-ciri orang yang tidak iman pada akhirat begitu. Jadi menganggap orang lain itu saingan, makhluk terlemah saja. Man anak yatim mah boro-boro ngalawan, itu masih dikasari. Mun bahasa urang mah bansos wae. Masih dipaling eta teh pan keur anu kalaparan teh. Omong meureun lamun apa uang-uang yang tidak ada manfaatnya. Nu keur dibutuhkeun wae masih keneh kapikir keur maling. Eta teh jalma kafir kitu. Tidak iman pada akhirat. Makanya kan KPK awalnya ngancam yang korup untuk bantuan sosial ini hukumannya hukuman mati gitu. Kata ayeuna mah geus robah deui. Yang kedua wala yahuddu ala ta'amil miskin. Tidak menggemarkan, tidak menganjurkan. Jadi boro-boro maneh nak batur wae di papatahan medit. Begitu, tong loba teuing infak, tong loba teuing sedekah. Hirup teh moal buluan atuh. Nah, canaon geus infak, sedekah, kurban dan sebagainya. Nah, itu la yahudu. Jadi jangankan dia, orang lain pun diajak untuk tidak berbuat baik. Isyaratun ila annahu la yut'imu idza qadara. Nah, ini menjadi isyarat bahwa mereka berkeinginan apabila nanti mampu tidak akan mau. Nah, ini mungkin dakwah kita masih lama. Ari di zaman Nabi mah apa tolok ukur berhasilnya dakwah itu jangankan orang kaya, orang miskin saja masih punya keinginan untuk memberi. Nah, itu dakwah berhasil. Jadi tidak sedikit di zaman Nabi orang-orang miskin yang memaksakan diri untuk berinfak. Seperti kisah ibunya Anas bin Malik. Dia itu tidak punya apa-apa. Anjeun ka Nabi. Tapi keukeuh we na hatena teh ngageremet keun siah. Lamun boga milik. Nah, jadi cita-citanya tidak muluk-muluk, ingin membikin makanan kesukaan Nabi. Ngacak itu cita-citanya teh. Karena memang kemampuannya seperti itu. Itu orang termiskin. Jadi lamun boga milik hayang masakan kesukaan Nabi. Nah, karena dia tahu Rasul teh kasedepna teh al-hais. Nabi malamun Aisyah masak haes, dia sedang saum sunat, dia batalkan. Ya Rasulullah, dia ilaina haisun. Kadieu cenah aya nu ngintun haes ku abdi tos dipasak, itu makanan mewah lah dulu mah. Apa unta, kurma, gandum, minyak samin segala. Cek Nabi nya eta cenah Aisyah. Kaula teh geus niat saum sunat ti subuh keneh. Tapi ari ngadenge haes-haes kitu mah cenah. Saha nu kuat.
Pak Arini coba lihat cing cenah nempok Pak akalahu deku Nabi teh tua. Jadi ari saum mah sunat, tapi menghargai jasa istri itu wajib. Begitu. Kenda puasa we isuk deui oge bisa. Tapi ieu pamajikan geus luat leet kesang kaprak-keprek di dapur mah teu dihargaan. Nah begitu. Nah, Ummu Sulaim ini tahu. Cing cenah. Nanti satu hari dia punya rezeki, maka dibuatlah makanan terenak kesukaan Nabi, diundanglah Nabi ke rumahnya. Cing cenah Anas panggeroan ke mak masak kasedepna. Datanglah beliau dengan anak yatim. Jadi Rasul mah jeung budak yatim we kemana-mana teh, dan makan di sana. Nah sejarahnya setelah makan beliau melakukan sholat berjamaah. Eta nilai tepira. Para ulama itu menyebutnya hanya dari segenggam tepung, tapi sejarahnya tercatat sampai hari kiamat. Itu sedekah jariah dan itu. Dalam riwayat Bukhari dikatakan, kata Anas, Rasul sholat di depan, ana wa yatimun ma'ahu khalfahu, saya dan anak yatim yang dibawa oleh Nabi di belakang, wa Ummu Sulaimin khalfana, Ummu Sulaim di belakang. Di sanajan jeung anak anggar ibu-ibu mah pang tukang, semakin belakang semakin baik, itu sap wanita. Makanya nanti ulama manapun dari madhab apapun, kalau mau menerangkan sholat berjamaah laki-laki dan perempuan, harus membuka lagi lembaran sejarah yang terjadi di rumah Ummu Sulaim. Itu sabaraha ribu tahun dari kejadian itu, tapi terus dibahas. Nabi ka urang we apa kejadian itu tepira begitu, hanya menyuguhkan makanan. Nah, itu berhasilnya. Ya jangan disebutkan lagi lah bagaimana hebatnya Abu Bakar dalam berinfak, Umar, Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, dan saudagar-saudagar kaya lainnya. Nu miskin wae hayang merek itu berhasil. Ai urang mah boro-boro nu miskin, nu beunghar wae hayang nyok cerok we gitu teh, hayang maling we gaweana teh berarti oh can berhasil teh dakwah teh gitu. Nu miskin teh jiga nu nya gitu, ai keur jadi oposisi mah wah cacalawakan boga we kakawasaan jempling we gitu. Oh berarti baheula hohoak teh teu kabagean gitu teh. Lainnya sugan teh heueuh. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Dia tidak menggemarkan, tidak menganjurkan untuk memberi makan orang-orang miskin. Qala Ar-Razi, kata Imam Ar-Razi, lima qala, kenapa Allah berfirman wala yahuddu, tidak menganjurkan memberi makan orang miskin. Walam yakun wala yutimul miskin, tidak sekalian tidak memberi makan. Nah ya dina bahasa Arab min babil aula. Min babil aula teh komo apalagi gitu. Nganyurkeun wae tara, nitah wae henteu, ningali bagnu bager wae teu meunang, komo manehna. Begitu. Apalagi dia memberi makan. Nah itu min babil maula. Jadi pakai payut imul miskin min mali nafsihi. Dia menghardik anak yatim yang lemah, apalagi orang miskin yang kuat. Bakhilun min mali ghairihi, lebih parahnya dia bakhil dari harta orang lain. Ningali batur bager ge kahayangna manyarek. Nah itu sifat orang yang tidak percaya akhirat.
Begitu, makanya iman kepada hari akhir menjadi rukun iman yang keenam, rukun iman yang kelima. Begitu, iman kepada hari akhir. Karena ini nanti akan menentukan sikap, akan menentukan amal. Jadi orang-orang yang beriman, dia melakukan segala sesuatu itu ada keyakinan pertanggungjawaban. Ada keyakinan pertanggungjawaban. Dan dia meyakini segala sesuatu yang keluar dari dirinya hakikatnya bukan untuk orang lain. Itu lain gerbatur. Tapi untuk dia sendiri, keur urang keneh, keur urang melakukan amal yang terbaik. Mun mere teh begitu. Sampai kan ada ungkapan dalam Quran diisyaratkan sejelek-jeleknya pemberian itu si penerima itu menerima sambil memejamkan mata. Sambil mata terpejam, bakatku teu pantes narimana. Teu ditarima da butuh, ditarima da teu pantes, maka dia menerima sambil memejamkan mata. Lamun sayur geus haseum geus teu beak kakarabikeun ka tatangga. Lamun baju geus soek kitu teh. Itu da enggak keneh cenah pas meulina mah weuteung kitu teh. Nah itu yang terbaik karena hakikatnya bukan untuk kita, untuk orang lain, tapi untuk kita sendiri. Dan dia yakin nanti di akhirat akan ada balasan. Hari yang tidak yakin mah keur naon atuh. Begitu ukur ngawargeun batur, nguntungkeun batur engke deudeuy. Kajeun teuing dipicen. Mun aya sesa makanan, sesa dagangan teh mending keneh dipicen, tibatan dibikeun. Nah, bisi deudeuyeun. Nah, kitu ajaranna teh tiba heula teh kitu. Jadi dia tidak iman pada akhirat. Begitu. Sifat yang kedua yaitu sifat orang munafik. Fawailun lil musallin. Wail itu halakun wa azabun. Kebinasaan, azab. Makanya ada neraka yang namanya neraka wel. Tak itu teh keur nu sok sarolat kade. Lain keur umat Islam ieu mah, bukan untuk orang yang beriman, keur jalma munafik. Halakun wa azabun lil musallinal munafiqina. Bagi orang-orang munafik yang melakukan sholat. Jika kieu balik jumaahan senah leungit. Lalu kita menuduh tuh ongkosok jumaahan tapi malin senah teh salah. Lain nusok jumaahan malik senal aya bangsat milu jumaahan balikna teh mawa senal da geus pagaweanana lain nusok jumaahan malik senal kade begitu da ge kieu tuh ieu mah jalma munafik milu salat. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri itu tidak akan bisa membedakan mana munafik mana mukmin kalau tanpa turunnya wahyu. Salat panghareupna, saum panggetona, begitu. Karena dia ria'an nas. Kalau beramal itu ingin dilihat manusia, sum'ah, ingin termasur. Begitu. Orang lain akan terkecoh, akan tertipu. Tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendapatkan wahyu. Saha ta munafik Madinah teh yang disebutkan we ciri-ciri beliau tidak menunjuk orang. Sebab kalau menunjuk orang wahyu tersebut dibuka itu bisa terjadi kekacauan. Anak dengan ayah bisa saling bunuh, mertua dengan menantu, tetangga dengan tetangganya lagi, sahabat karibnya, karena tidak tahu saha tidak tahu.
anu sok datang ke masjid orang munafik itu. Abdullah bin Ubay bin Salul saja jelas-jelas oleh Nabi disebut munafik setelah wafat dan beliau dilarang untuk mendoakannya. Oh geuning ieu munafik anu ku Allah jelas-jelas disebutkan teh. Nu sajana mah digaib bukan. Hanya Nabi yang tahu karena ini rahasia tidak boleh bocor. Mun ayeuna mah rahasia negara. Begitu. Maka beliau mewasiatkan, mengamanatkan kepada sahabat yang bernama Huzaifah bin Al-Yamani, terkena dengan ashabus sirri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sahabat tempat penyimpan rahasia. Kadek jangan sampai bocor. Tak iya tah munafik Madinah teh si anu. Engkau saja yang tahu. Makanya di zaman Umar bin Khattab, ketika Huzaifah bin Al-Yamani akan menikahi ahli kitab, rek boga pamajikan ngan ahli kitab orang Nasrani. Walaupun boleh laki-laki muslim, boleh wanitanya ahli kitab Yahudi dan Nasrani, tapi khusus untuk Hudaifah ku Umar dicarek. Nah ini kebijakan pemimpin. Ulah cenah Hudaifah, Anda ini ashabus sirri, tempatnya gudangnya rahasia Nabi. Ta rahasia negara teh dianjeun. Ayeuna boga pamajikan ka ahli kitab, lain teu meunang kawinna, engke rahasia bisa bocor. Karena antara suami dan istri itu kan sudah tidak ada rahasia lagi. Salaki jeung pamajikan, kade nyimpen duit na kopeah. Kita teh jeung apal wae di pamajikan teh. Tungtung nama dompet digemok. Itu dilarang oleh Umar. Makanya ketika ada orang Madinah wafat, Umar lihat dulu Hudaifah hadir tidak. Lamun Hudaifah hadir orang mukmin, Umar menyolatinya. Tapi lamun aya jalma maot Hudaifah tidak ada, boa-boa. Oh iya meureun jalma munafik teh. Maka Umar tidak mau menyolatinya. Tanapi ka kitu. Hari ayeuna mah tidak ada rahasia-rahasiaan deui. Gitu. Ieu teh rahasia negara teh naon ieu teh. Begitu. Jadi tidak boleh keluar. Sebab nanti akan mengakibatkan kekacauan. Ngan ku Nabi dibere tanda-tandana. Pokoknya man kunna fihi salasatun, dina riwayat lain arba'atun, maka kana munafiqan khalisan. Siapa yang memiliki 3 atau 4 sifat ini, maka dia itu munafik sebenar-benarnya munafik. Munafik mah tandana dan begitu. 1 iza haddasa kazaba, mun ngomong sok bohong. Begitu. Eta mah kana bohong geus jadi lalab we. Ari urang mun bohong eta teh munafik lain. Mukmin ngan punya sifat-sifat, bedana teh. Punya ciri-ciri kemunafikan, sok gancang taubatan. Da ngarti na akidah. Wa iza wa'ada godara, apabila berjanji dia ingkar. Jalir we kana janji teh. Isuk sore. Wa iza tumina khane, apabila diberi amanah dia khianat. Dan yang keempat kata Nabi, wa iza khosoma fajar, kalau bertengkar dia suka berlebih-lebihan. Ngewa ka jelema teh jeung pamajikanana dipaeseaan, budakna dibaudah, kebonna dirusak, hayamna ngaliwat di baledong,
Hayam teh ngalieukeun aja juragan sepupuku pas saya jeung dunungan hayamna di baledog. Jadi suka pajaro berlebih-lebihan, neuteuli gitu tah. Lamun ngewa ka jelema teh. Nah itu sifat-sifat munafik. Nah, dalam beribadah kaum muslimin pun hampir terkecoh. Makanya Quran membongkar semuanya. Fawailun lil musallin, kecelakaan bagi orang yang salat, allazina hum an salatihim sahun, yaitu mereka yang melalaikan salatnya. Beda lalai dina salat, lalai kana salat, ieu mah kana salat. Gitu. Poho dina salat eta mah urang aya sujud sahwi. Poho mau pohokeun salat eta mah jalma munafik. Makanya ada dua waktu yang sangat berat bagi mereka melakukan salat, yaitu salat asar dan salat subuh. Begitu. Gaweuna kitu nempan panon poe kakarak ke jam 4. Kakarak ke jam 5 eta geus 5:30 make jeung nyebutkeun kakarak ge 5:30. Allazina hum an salatihim sahun, mereka melalaikan salat. Jadi para ulama sampai berdoa, alhamdulillahillazi, segala puji bagi Allah qala yang berfirman an salatihim sahun. Orang munafik adalah orang yang melupakan, melalaikan salat mereka. Walam yakul, bukan dengan kalimat bi salatihim. Orang yang celaka itu orang yang lalai dalam salat, lupa dalam salat. Sahun datina sahwi, karena sujud sahwi karena lupa. Kenapa? Li'annahu law qala bi salatihim, sebab kalau dalam ayat ini memakai fi bukan an, fawailul lil musallin allazina hum fi salatihim sahun, maka lakanat fil mu'minin, itu akan tertuju kepada orang-orang mukmin. Wal mu'min qad yashu fi salatihi, karena orang mukmin pun terkadang lupa dalam salatnya. Nabi sendiri saja pernah salat cuman 2 rakaat yang seharusnya 4 rakaat. Wal fariqaini baina sahwaini wadihun. Nah, beda sekali lupa orang mukmin dengan lupanya orang munafik. Fa iza sahu tadaraka fil hali wa fa inna sahwal munafik sahwi tarkin wa qillatil iltifat ilaiha. Lalainya orang munafik itu sahwu tarkin, sengaja melupakan, ingin meninggalkan. Jadi kada kahayang nama entong salat teh. Begitu. Cuman karena ingin dilihat orang. Sampai puncaknya itu terjadi penolakan ketika di zaman si Musalaimah al-Kadzab menikahi wanita yang juga mengaku nabi dari Irak as-Saja dengan mas kawin meninggalkan 2 salat. Salat subuh dan salat asar. Memang itu yang dikatakan oleh Nabi sangat berat. Tarima abdi nikah ku mas kawin teu salat subuh jeung salat asar. Sah cenah cek saksina teh. Nah, mereka melupakannya itu karena memang ingin meninggalkan. Fahuwa la yatazakkaru wa yakunu masgulan anha. Mereka tidak ingat, mereka tersibukkan oleh duniawi. Wal mu'minu, bedanya kalau orang mukmin iza saha, lupa dalam salat, tadarokahu fil hali wa jabbarahu bisujudi sahwi. Kalau lupa bacaan bisa diganti
Kalau lupa tahiyat awal atau rakaat, tahiyat awal tambah sujud sahwi kurang rakaat tinggal ditambah, diganti dengan sujud sahwi dan Allah akan mengampuni. Nah itu perbedaannya antara an dan fi. Poho dina salat eta mah urang dihampura mau pohokeun salat tajal munafik mah eta geus lohor deui wae cenah kitu tah ngadengi adzan teh bari ngajentul teh ka mana-mana teh ngong asar geus asar deui wae padahal lohor ge acan. Allazina hum yuraun, mereka ingin dilihat orang. Yuslihuna amaman nas, jadi melakukan amal soleh itu di hadapan manusia riaan, ingin terlihat, inahum sulaha, ingin disebut orang soleh, ingin disebut orang khusyuk, ingin disebut orang takwa. Wa yamnaunal ma'un, yang paling kentara mereka tidak mau membantu orang lain walaupun al-ma'un dengan barang-barang yang tak seberapa. Ari al-ma'un teh nyaeta al-qalilah, barang-barang yang sedikit, barang-barang yang tidak berharga. Kullu ma yasta'anu bihi, yang setiap hari bisa dipinjam saking tidak ada harganya. Kalpari jika nginjem peso, nginjem gunting, nginjem silet, nginjem kampak kan biasa. Cing rambut sakedap gitu tah. Wal kidri wal ibrati, nginjem emer wajar, namut emer. Ini namut kompor gas, namut kulkas, itu lain namut. Ini barang-barang yang tidak seberapa. Kalau makanan kal milhi, nyuhunkeun uyah sakedi, daging sakilo, da mah lain maun mah. Ya minta uyah, minta cengek mah wajar kata tangga. Begitu tah. Ciri-ciri jalma anu teu iman ka hari akhir, jangankan pemberian yang besar, yang kecil pun dia tidak mau, yang kecil pun dia tidak mau. Mun bisa mah jangan ada segala sesuatu yang ada pada dirinya termanfaatkan oleh orang lain. Ih meditna teh kacida begitu. Eta dipintaan eta siki korek api keur nyeunghil sisa makanan merek sabungkus begitu. Di pentaan uyah wae teu merek, di inyeman emer wae teu merek. Wa yamnaunal maun, mereka tidak mau menolong orang lain walau dengan barang-barang yang tidak berharga. Begitu. Wa fil ayatin anil bukhli bihadzihil asya'il khalilatil haqirah. Ayat ini mengancam orang yang bakhil dengan satu ancaman yang sangat berat, karena jangankan barang-barang yang berharga, barang yang ada harganya sama sekali dia pun bakhil, tidak mau memberi pertolongan orang lain walau dengan harga yang tidak seberapa, apalagi berkorban, apalagi berjihad, apalagi berjuang. Begitu. Meni mere sakitu wae meni hararese. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah. Nah, ini dua sifat orang kufur yang tidak percaya yaumul hisab. Jadi kepada anak yatim yang lemah saja begitu kasar, apalagi kepada orang miskin. Melihat orang lain dermawan juga tidak setuju, apalagi dia yang memberi. Kemudian ciri orang munafik, kalaupun mereka beribadah
sebetulnya mereka melalaikan ibadah mereka hanya ingin terlihat orang. Dan di antara ciri yang kentara, tidak mau membantu walaupun dengan barang yang tidak seberapa. Oleh karena ini ini menjadi duri dalam daging di zaman alaihi wasallam. Orang-orang munafik itu tidak diumumkan, takut terjadi gejolak sosial. Nah makanya tidak usah mengangkat senjata dan sebagainya, karena isi hati itu kan tidak ada yang tahu. Dan mudah-mudahan nanti hidayah itu segera datang sampai bagaimana mulianya akhlak Nabi ketika Abdullah, putra si Abdullah bin Ubay ini meminta izin untuk membunuh ayahnya. Ya Rasulullah, astadinulaka, saya minta izin kepadamu untuk membunuh ayah. Sudah keterlaluan. Kalau orang lain yang membunuh, saya akan menuntut balas. Kenapa? Karena dia ayah saya. Tapi kalau saya bunuh, siapa yang mau menuntut? Karena oleh anaknya. Nah, lamun Nabi mendahulukan perasaan pribadi, tentu dia sangat gembira. Begitu. Karena istrinya Aisyah sampai dituduh berzina. Kekacauan terjadi di mana-mana ku jelema ieu. Nah, kari-kari ieu rek dipaehan ku anakna sorangan. Tapi apa kata Nabi? Jangan. Ulah abirra walidaka fi hayatihi wa mamatihi. Tugasmu sebagai seorang anak berbuat baik kepada ayahmu dari mulai hidup sampai mati. Budak macana teu boro-boro maehan, nyentak wae teu meunah. Nah ini yang diajarkan oleh Nabi. Kenapa? Sebab beliau khawatir di akhir zaman akan ada orang mengatakan Muhammad memberi izin seorang anak membunuh ayahnya. Bakal gitu ayeuna teh. Dan nu ngewa mun sagala we kan dikorehan. Itu pamajikan ustad ka pasar jeung lalaki nya heueuh jeung cukang delman atuh naik delman. Di pasar duit dibagi-bagi pokoknya ada balanya. Nah gitu tah. Jadi sagala dikorehan. Begitu. Takut Nabi dicegah. Balik Abdullah teh melaksanakan amanah Nabi, berbuat baik kepada orang tua walaupun akhlaknya seperti itu. Nah kemudian satu waktu datang lagi, ya Rasulullah, ayahku wafat. Muncul bahasa urang tuh cenah teu kudu dipaehan. Da geus waktu nage paeh sorangan. Da kitu urang. Bisa yang maehan tak kejelema eta hina we ka Islam keun bae teu kudu dipaehan ku urang. Da geus waktuna mah paeh sorangan si eta teh. Begitu. Makanya nanti di sini penegakan hukum begitu. Tidak boleh aya anu menista agama, anu zina, anu maling, anu judi. Udah kita main hakim sendiri. Kan masalahnya penegakan hukum memang belum ada. Cenah maot geuning Rasulullah pun bapak teh. Dulu ketika aku meminta izin ingin membunuhnya, engkau melarangnya. Harus berbuat baik sampai mati. Dan sekarang saya menagih janji. 2 permintaan. 1, a'tini komisoka. Aku meminta gamismu. Kurang boehan. Ukafinahu, aku akan jadikan ayahku. Eta bakatku nyaah ka kolot. Dan memang jelema doraka. Tapi sugan we ari diboehan ku baju Nabi mah. Begitu. Pandu urang masih aya. Mun ka Mekah teh mawa ieu teh, mawa naon? Mawa kain kapan, mawa boe. Di kumah ku cai jam-jam. Amanat ka inju teh mun abah maot geus meunang nyeuseuh ku cai jam-jam. Nah, nalika munkar jeung nakir dakta ngarengkong.
di Mekah. Wah ieu mah cenah seungit cai jam-jam tuh. Malaikat wae katipu. Tak itu pikiran budak ieu teh, sugan we ari make baju Nabi mah ku Rasul teh bikeun we bari ngajar Nabi. Nah, da ngaboehan mah naon-naon ge bisa. Yang kedua, aku minta engkau untuk menyolatinya. Solatan ku Nabi teh. Cuman pada waktu itu sudah dikubur oleh Nabi. Jadi boleh membongkar jenazah yang sudah dikubur. Lalu disolati. Pertanyaannya, apakah si Abdullah bin Ubay bin Salul ini selamat tina neraka, asup surga karena disolatan ku Nabi, diboehan ku baju Rasul, boga anak soleh juga Abdullah? Jawabnya tidak. Dia di neraka dan nerakanya pun paling dalam, bidarkil asfali minanar, dina kerakna jalma munafik. Atuh mun kitu mah salat Rasul teh teu ditarima, anak soleh teh eueuh gunana, tidak. Nabi itu doanya mustajab, salatnya pasti diterima, anak soleh sangat bermanfaat bagi orang tuanya. Tapi untuk si munafik ini, si kafir ini, tidak ada tempat untuk menerima. Wadah, sanajan cai sateko ari gelas nanangkup mada moal usia. Makanya keimanan itu merupakan hal yang paling berharga dalam kehidupan seorang mukmin. Eta nu kudu dijaga ti barudak ayeuna teh. Ulah abong-abong pinter der disakolakeun di sakolah non muslim. Nya cerdasna mah cerdas ngan kada ieu akidah, keyakinan. Nah, di bajuan ku baju, di kapanan ku baju Nabi, didoakeun di salatan ku tingkat Rasul wae anger ka neraka. Sebab tidak ada tempat dalam dirinya untuk menerima doa dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah nanti kita akan lanjutkan dengan bahasan-bahasan berikutnya. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Aqulu qouli hadza wastaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.